Párate un momento y siente tu cuerpo. Ahora responde con sinceridad. Te despiertas con el cuello tan rígido que te cuesta girar la cabeza para mirar el despertador. Sientes como una banda de tensión que te aprieta al frente y la sien, nada más empezar el día. Y durante el día sientes que vives arrugando la frente sin darte cuenta. Tienes dolor en el oído, pero tu médico te dice que tu oído está perfecto. Notas que tus hombros están siempre cerca de tus orejas, como si cargaras un peso invisible en tus cervicales. O tal vez sientes que no puedes tragar metafóricamente con alguna situación de tu vida y que algo se te ha quedado atravesado en la garganta. Si es así, este episodio es para ti. Si aún no me conoces, yo soy Clara, odontóloga de profesión, y en este podcast pretendo llevar el bruxismo mucho más allá de los dientes. Hoy hablaremos del nervio vago y cómo su falta de tono se traduce en ese triángulo de dolor que forman tu mandíbula, tu cuello y tu cabeza. Entenderás qué hay tras ese dolor y vamos a interpretar como una señal de tu sistema de seguridad interno desregulado que te está contando algo que necesitas escuchar. El nervio vago es el nervio craneal más largo y más fascinante. Se llama vago porque vaga o deambula desde el cerebro hasta el abdomen, regulando órganos tan importantes como el corazón o los pulmones y facilitando procesos como la digestión. Es el rey del sistema parasimpático. El sistema parasimpático es esa parte del sistema nervioso que hace que te puedas poner en modo de descanso o de reparación. Dentro de esta zona quiero remarcar el vago, la importancia que tiene dentro de la boca, en el triángulo del cráneo y las cervicales y en la zona del oído. En la boca controla la deglución y tiene fibras en la parte posterior de la lengua. Su función, para que te hagas una idea, podría ser decir relájate, traga, todo está bien. Cuando engulles la vida que tú quieres, todo está bien. Para relajar el vago, nuestra lengua no puede estar tensa. Nuestra boca no puede estar en tensión, nuestra mandíbula no puede estar apretando. Por eso, como la lengua es un músculo tan potente en nuestro cuerpo, puedes hacer ejercicios de lengua, como te voy a explicar al final de este episodio. Pasamos al triángulo del cráneo y las cervicales. Tu mandíbula y tu cuello, sobre todo las cervicales de la primera a la tercera, son una misma unidad funcional. Cuando aprietas los dientes, esa tensión se transfiere directamente a los músculos de tu cuello, sobre todo el esternocleidomastoideo y el trapecio. Y por lo que hace al oído, debido a la proximidad física de los maseteros, que son estos músculos de la masticación, la inflamación de la articulación temporomandibular o el espasmo de estos músculos maseteros y faciales en general pasan a referirse al oído. Y muchas personas las confunden con una otitis, dolor de oído, pero en realidad es tu mandíbula que está mandándote un mensaje de auxilio. Esto por la parte física. Si pasamos a observarlo desde la neurociencia, un concepto clave es el tono vagal. Un tono vagal puede estar alto o bajo. Un tono vagal alto significa flexibilidad ante el estrés y un tono vagal bajo significa rigidez. Necesitamos
estar con un tono vagal elevado, estimular, activar el tono vago para estar en salud, relajados y sin estrés. Si tu nervio vago está desconectado o tiene un bajo tono, el sistema nervioso simpático, este que se activa con el estrés, toma el control absoluto de ti durante tu sueño. No hay relajación muscular aunque estés descansando. El descanso, que como te he contado hace un rato, es tan importante para activar el sistema parasimpático, que es ese que, si fueras un ordenador, sería el reiniciar o actualizar todo su sistema y sus actualizaciones. Si vives en simpático, no puedes actualizar todo tu software y te vas saturando y estresando. Al apretar tu mandíbula, los músculos liberan sustancias proinflamatorias que inflaman tu cuerpo, como por ejemplo la sustancia P. Y esto sensibiliza al nervio trigémino, ¿vale? Que muy resumidamente une los nervios de la zona del cuello y la cabeza. ¿Y qué hace? Pues se genera una cefalea tensional o incluso migrañas matutinas. ¿Te suena este cuadro? Y el cerebro amplifica el dolor porque el nervio vago no está haciendo su función antiinflamatoria. Y vuelve otra vez con la misma rueda de hámster. También hay otra función para mí importante a contemplar, que sería la parte psicosomática, ya que el cuello representa la flexibilidad en la vida o la capacidad de ver desde diferentes perspectivas. Cervical rígida nos estaría hablando de una mente rígida o una situación vital rígida. ¿Qué es aquello que no quieres ver si giras la cabeza? El nervio vago también afecta en el contexto social y la autoseguridad. Si vives en un entorno laboral o personal donde no te sientes seguro, donde no te sientes comprendido, no te sientes amado, tu vago se apaga. El bruxismo es entonces el grito de un sistema nervioso que se siente desprotegido. Y apretamos para no gritar, apretamos para sostener lo insostenible, apretamos por incoherencia vital. A continuación te voy a proponer unos ejercicios prácticos sencillos para calmar este triángulo del dolor, para informar a este nervio vago de que estás yendo hacia la calma y ir apagando este fuego, esta emergencia interior que te ha llevado a la situación que estás viviendo hoy de dolor, de falta de movilidad y de tanta tensión en esta zona de este triángulo. La primera propuesta sería la estimulación auricular. Como te he contado, el nervio vago tiene una rama en la oreja, en la zona de la oreja. Con tus dedos, índice y pulgar, masajea suavemente el interior de la concha, sería, no sé cómo decirlo, de tu oreja, el interior de tu oreja, la parte curva sobre el agujero del oído, con movimientos circulares durante 1 minuto más o menos, ¿vale? Y a la vez sincronízalo con tu respiración. Y ves observando cómo tu respiración se va volviendo más lenta mientras vas haciendo este masajito circular. El siguiente ejercicio sería hacer como un suspiro que active tu tono vagal. Inhala profundamente por la nariz y al exhalar deja salir un suspiro sonoro, largo y pesado, dejando que con él la mandíbula caiga completamente, se abra y caiga, se descuelgue. Imagina que el aire
A la vez baja desde tu cuello hasta tu abdomen, relajando las cervicales en cada inhalación y cada exhalación. La siguiente propuesta sería hacer como un movimiento de cuello, pero muy lento, al lado y al otro lado, ¿vale? Muy sutil, apenas de un par de centímetros. Y mientras tanto, mantienes la punta de la lengua en el paladar y si puedes toda la lengua estampada a lo largo de todo el paladar. Y siente cómo a medida que vas rotando tu cabeza muy suavemente, la tensión se va disolviendo en la base del cráneo. Sí, a un lado con la lengua al paladar y al otro. Súper bien. Mientras haces todo esto, te invito a hacerte una pregunta. Coge papel y boli y apunta. ¿Qué es eso que me pesa tanto en el cuello que me hace apretar los dientes para poder cargarlo? Con esta pregunta acabo este capítulo. Ha sido un capítulo cortito, pero creo que muy potente. No te quiero dar más información. Tu dolor de cabeza, tu rigidez de cuello, tu bruxismo son la forma que tiene tu nervio vago de decirte que necesitas volver a un estado de coherencia interna. No eres un cuerpo defectuoso, no estás predestinado a vivir así para siempre. Eres un cuerpo que se está comunicando contigo mismo. Si este episodio te ha ayudado a entender la conexión entre tu vago, tu cuello, tu boca, te invito a suscribirte, déjame alguna estrellita o compárteme con las personas que creas que estén sufriendo de este problema y les pueda dar luz a su condición de salud. Cuéntame qué te ha parecido, qué te ha aportado. Te leo en los comentarios y hasta el siguiente capítulo. Chao.